Exordivide templo sancto suo voce meam, et clamo meus in conspecto meus in toivit in horas eius, alleluia, alleluia. Iliam Pedro mene vitus mea, Dominus firmamentum meum et effugio meum et liberator meus. Gloria Patri, Filio, Spiritui Sancto, sicut erat in principio, nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Exordivide templo sancto suo voce meam, et clamor meus in conspecto eius in toivit in horas eius, alleluia, alleluia. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Christe eleison, Christe eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Kyrie eleison. Dominus vobiscum, Et cum spiritu tuo, oremus. Presacresum omnipotens Deus, ut qui in afflictione nostra de tua pietate confidimus, contra adversa omnia tua semper protectione muniamur, per Dominus Christus Filium tuum, qui te confidet Trinitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus, Deus qui nunc diem beati venansi martyris tui triumpho consecrasti, exaudi preces populi tui presta, ut qui eius merita veneramur, fidei constantiam imitemur, per Dominus Christus Filium tuum, qui te confidet Trinitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Epistle beati Jacobi apostoli, carissimi, confitemini ante lutrum peccata vesta et orate pro indicem ut salvemini, multumini vale deprecatio justi assidua. Elias homo erat similis nobis passibilis, et oratione oravit ut non pluveret super terram, et non pluvit annos 3 et menses 6. Et russum oravit, et celum delit pluviam, et terra delit fructum suum. Frates mei, si quis ex vobis eraverit a veritate, et cum veterit quis eum scire debet quonam qui converti, fecit ad peccatorem, ab errore vie suae, salvavit animam eus a morte, et operit multitudinem peccatorum. Deo gratias. Alleluia, alleluia. Propitius est Domine peccatis nostris nequando dicangendes ubies Deus eorum, alleluia. Exultabur et latabur in misericordia tua, quonam respexisti humilitate meam, salvassi de necessitatis tibus anima meam, alleluia. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo, Sequentia Sancti Evangelii secundum Lucam. gloria tibi Domine. In no tempore dexit discipulis suis, quis vestum abebit amicum, et ibit at illum media nocte, et dicet illi, amice, commoda mici 3 panes quonam amicus meus venite via ad me, et non abio corporam ante illum, et ille deintus respondens dicat, noli mici molestus esse, iam ostium clausum est, et puri mei mecum sunt incubili, non possum surgere dare tibi. Et si illi perseveraverit pulsans, dico di vobis, et si non dabit illi surgens, eo quod amicus iusit, propter improbitatem tamen ius surget, et tamen illi quod abet necessarios.
et ego dico vobis, pedite, dabitur vobis, querite, et invenietis, pulsati, et aperietur vobis. Omnis enim qui pedit, accipit, qui querit, invenitit, pulsanti aperietur. Pisatem ex vobis patem pedit panem, nunquid lapidem dabit illi. Aut piscem, nunquid propice serpentem dabit illi. Aut si petierit ovum, nunquid polisit illi scorpionem. Siergo vos, cum sitis mali, nostis bona data filiis vestis, quanto magis pater vesse de celo dabit spiritum bonum, petentibus se. Os tibi Christe, Dominus vobiscum. et cum spiritu tuo, Oremus. Confidebo Domino nimis in ore meo et in medio mutorum laudabo eum qui assitita dexis pauperis, ut salvam facet a persequentibus anima mea. Alleluia. Orate, fras visum sacrificium. se supplia Dominus sacrificium de manibus tuis, ad laudem et gloriam nominis sui, ad utilitatem quoque nostram totiusque ecclesiae sui sanctae.
omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum, Et cum spiritu tuo, sursum cordam, habemus ad Dominum, gratiamus Domino Deo nostro, dignum et justum est. vere, dignum et justum est, ecum et salutare, te quidem Domine omni tempore, sed in hoc potissimum gloriosus predicare, cum Pascha nostri mulatus est Christus. Ipse enim verus est agnus, quia peccata mundi, qui mortem nostra moriendo destruxit et vitam resurgendo reparavit. Et ideo, cum angelis et archangelis, cum trones dominationibus, cum omnium celeste exercitus, in gloria tui animus, sine fine dicentes, Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, ex succedere gloria tua, Hosanna in excelsis, benedictus fructus Domini, Hosanna in excelsis.
nobis quoque peccatoribus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus preceptis salutaribus moniti, divina institutione formatimus dicere, Pater noster, quis in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostres, et ne nos inducas in tentationem, Sed libera nos a malo. per omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum, Et cum spiritu tuo. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, Miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, Miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, Dona nobis pacem. Domine nostrum Deus, Domine nostrum Deus, Domine nostrum Deus. Confiteor Dei omnipotenti, Beati Mariae semper Virgini, Beatum Michaeli Arcangelo, Beato Ioanne Baptiste, Sanctis Apostolis Pietro et Paulo, omnibus sanctis et Filii Pater, via peccati in expiatione verbo et operi, mea culpa, mea maxima culpa, ideo per cor Beata Mariam semper Virginem, Beatum Michaelum Arcangelum, Beatum Ioannem Baptistam, Sanctus Apostolos Pietrum et Paulum,
omnes sanctos et Dei Pater, orare pro nobis Domum Deum nostrum. Miserere Christi, omnipotens Deus, et remissis peccatis vestis purificat votos vitam aeternam. Amen. Innocentiam absolutionem et remissionem peccatorum resurrectibat vobis, omnipotens et misericordias Dominus. Amen. Peccianius Dei ecciquitorit peccata mundi. Domine nostrum Deus ut resurrectum meum, sed tantum Dei verbo et sanabitur anima mea. Domine nostrum Deus ut resurrectum meum, sed tantum Dei verbo et sanabitur anima mea. Domine nostrum Deus ut resurrectum meum, sed tantum Dei verbo et sanabitur anima mea. Vidite et accipietis, querite et invenietis, pulsate et aperietur vobis. Omnis enim qui vedit, accipit, vicverit, invenit, et pulsanti aperietur. Alleluia.
Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Vota nostra Christus Domine pio favore prosequere ut dona tua in tribulatione percipimus, de consolatione nostra in tu amore crescamus per Dominum nostris filium tuum, fide convive unidade Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Sumpsimus Domine eterne vitae sacramenta te humilde deprecantes, ut beato Venancio martire tu pro nobis deprecante, veniam nobis conciliant te gratiam per Dominum nostris filium tuum, qui te convive unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Ite missa est. Deo gratias. Benedicat vos omnipotent Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Initium Sancti Evangelii secundum Johannem. Gloria tibi, Domine. In principio erat verbum, et verbum erat apud Deum, et Deus erat verbum. Hoc erat in principio apud Deum. Omnia per ipsum facta sunt, et in ipso factum est, nihil quod factum est. In ipso vita erat, et vita erat lux hominum, et lux in tenebris luce de tenebre, ea non comprehenderunt. Fuit homo missus ad Deo, cui nomen erat Johannes. Hic venit in testimonium peribere de illuminio omnes credere per illum. Non erat ille luxeto testimonium peribere de illumine. Erat lux veraque illumat omnem hominem finiatem in mundum. In mundo erat et mundus per ipsum factus esse bonus non cognovit. In propria venitetur sui non receperunt, quod autem receperunt eum de Deis potestatem filios Dei fieri, Isqui credunt in nomine eius, qui non ex sanguinibus, seneque ex voluntate carnis, seneque ex voluntate viri, sed ex Deo nati sunt. Et verbum caro factum est, et habitant in nobis, et vidimus gloria meus, Virgin Zeti a Patre plenum gratiae et veritatis. Deo gratias. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcemus spes nostra, salve. A te clamamus exules Filii Evi, A te suspiramus, gementes et flentes in ac lacrimarum vale. Ea ergo advocata nostra, ios tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesum benedictum fructum ventris tui nobis, post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria, Ora pro nobis sancta Dei Genetrix. Odie ficiamur promissionibus Christi. Oremus Deus et Virgem nostrum et virtus proclamate clamante propitius respice, et intercedente gloriosa et immaculata Virgine Dei Genetrice Maria, cum beato Iosef eius sponso ac beatis apostolis tuis Petro et Paulo Tonibus Sanctis, quas pro conversione peccatorum, pro libertate et exaltatione sancte Mater Ecclesiae preces et fundimus, misericors et benignus exaudi per iundem Christum Dominum nostrum. Amen. Sancte Michael Arcangeli defendus in prelio, contra nequissam et insidias diables et presidium, in pretire Deus supplice deprecamo, tuque pecet nesce celestes, Satanam aliusque spiritus malignos, per peritione manemat per vagante il mundo, divina virtute in infernum detrude. Amen. Cor Iesu sacratissimum, Miserere nobis. Cor Iesu sacratissimum, Miserere nobis. Cor Iesu sacratissimum. Miserere nobis.